Pini labangso 2021 labangso aningkan me manang ke Arkoi. Matijong tarik 11 ajo porphai baji 11 apor labangso a-committee along ingni ponlo. Lasi ajahak atum lam ithi theni ningje tha pu neli pini pen ningje ponpo pini ave. Labangso a-party binon chari ponbom APHLC labangso pu mesi neli kejondun cheng lang kedamtang anta neli APHLC pu chinine, amening ka chinine. APHLC kali. Amen ta chinine. APHLC pani ke. Tame inut banghini president lapen secretary atum thanlo. Labangso committee along neli ta chijok dunlo, labangso committee along ke pini pen labangso neli kaido tik among ke chekak dundelo. Lapen kaprek apa party ta neli aphrang ahut dodun. Ha ASDC lapen CPML labangso kachekak cheng aningkan si neli chipo-okdunlo BJP a-party along dak Phongjongre pen. Halabangso ahut Phongjongre havar along BJP pu ke kedodun ke neli inutvet. Pen vangbom vangbom si non pini an BJP a-government nangcharilo. Lapu-an ta neliphan labangso Phongjongre havar along neliphan nanglang ba ave. Lapen neliphan nanginghon ba ave, nangketurlo, nang-an lapuson. Ma neli ning chini, niring, nening cherengnolo. Labangso party along dodunbom pulote neli kevirlo. Komatsi neli kaprek a-party mathasi labangso pini ave ajo APHLC a-party along neli chejondunlo. Labangso party haihe tik lapen labangso amen do tik ke neli labangso a-party along si neli kaita chechak dunlo. Lasi nangtum kadokave aphan ta nangtum aphan choningrilo. Lapen kadokave labangso arai kon nangtum ta lang-ik pon tame. Kardom. Ne biri mo chulun le. PSLC haivek le. Haivek po. Hai nang. Hai nang. Hai alo, hai nangpo.